Okay guys, itong ating 126 setter with 126 separate hatcher na all in one unit. Two compartment in one unit. Okay, ito mga features na at ito yung bali magiging operational guide sa pag-operate sa kanya. Adi ha luyo an iya kuan, an iya air inlet, tapos may-ada hiya didi ha ubos air vent para malikayan an overheat. Tapos kadi kita ha prente. Oh, adi an iya humidity reader. Ini iya humidity reader is ha salt calibration is plus 8%. Bali kon 68 dinhi, plus 8 hiya. Iton iya real reading. Okay. Kay diri hiya na-adjust, waray hiya calibration button, waray hiya calibration adjustment. Ha salt la hiya pwede i-calibrate. Bali, 68 plus 8. An mangyayari dida is 76 iton iya tunay nga humidity. Adi an aton power on liwat para han aton hatcher. Ha right side, hatcher, ha left side, setter. Ini an aton, may-ada na label. Okay, madali na naton makita an iya candler. Ada dida para ha ika-10 days, parte ha manok nga mga bunay, pwede kita dida makapag-candle. Adi an aton egg turner function. May-ada kita automatic function ha igbaw. Pag-igkada naton ha center is off. Pagkadi naton ha ubos is an iya manual function. An iya manual function, maandar hiya tubtob nga naka-manual function hiya. Pag diri naton ig-off, diri liwat hiya ma-stop. Gagamiton ini naton nga function para han pag-tilt han iya swing ngan pag-flat liwat. Kon nakukurian kita pag-load ngan unload kay naka-tilt hiya, igfla-flat naton. Okay. Gamit an manual gihapon ha panahon nga pumalya an iya automatic function. Ini nga aton manual an magsi-save ha aton tikang ha aton pagpalya han aton automatic function. Bali, magagamit ini naton nga manual para ig-turn an aton swing, an aton mga bunay didi ha setter. Bali, pwede naton himuon ito at least minimum of three times a day. Okay, as per experience ko yan, nakakapusa gihapon hiya, bisan hiya diri naka-automatic. Okay, aton la igliliso an swing ngadto ha opposite side kon diin hiya nakaposisyon han una. Then, iton pagbubutang naton ngay-an, guys, iton iya kuan, bunay is an patais nga parte adi ha ilarom. Okay, ngan kailangan gihapon naton balanse an pagbutang naton ha swing han mga bunay, an iya timbang. Halimbawa, 11 nga bunay, lima-lima kabilaan, left and right, tapos an iya waray padis, pwede hiya ibutang ha butnga or ha part han tray, hatchery tray nga harani ha butnga para medyo balanse hiya an iya bug-at. Makakabulig ito para magin smooth an movement han iya pag-tilt, han iya egg turning. Okay guys, bali ini hiya may mga label na, makikita naton. Adi an iya temperature controller nga STC 1000 nga brand. Bali, nakaset na ini hiya nga naka-calibrate, waray na kita pipinduton. Plug and play na la po ini nga aton unit. Okay, pag-abot hiton salang naton, dapat nakakuan ini hiya ha aton pagsalang, naka-preheat hin 2 hours. 2 hours nga papapasuon naton ini. Siyempre, an parte la nga gagamiton. Kung setter la anay, setter la an papasuon. Papaandaron hin 2 hours before salangan. Parehas gihapon, as usual gihapon an didi ha hatcher. Kung gagamiton na hiya, dapat naka-tilt, I mean, naka-preheat, preheat. Papaso anay naton ha sakob hin 2 hours, parehas han aton ginhimo ha setter. Tapos, mag-i-stay an bunay 1 to 18 days didi ha setter, ha left side. Tapos didi ha right side, an iya remaining last 3 days. Kung Kun parte ha manok, pero kun sasalangan niyo ni iba, mag-research na la kamo kun san-o nga petsa an iya ika-last 3 days. Basta an last 3 days niya before maggumawas hiya, aadi hiya dapat ha hatcher. Parehas hiton itik. An itik may-ada hiya 28 days. So, an iya 25, 26, 27, 28, adi hiya hatcher. Okay, medyo kasi magkaiba hira. Depende. Basta iton mostly nga gindi-discuss ko is about ha manok nga bunay. Okay? Ha, nag-ooperate na la an magkuan kun ano nga klase hin bunay, tapos kitaon kun ano iya kuan, time duration han iya pagpusa. Kun ano hiya kaiha nga napusa. Okay, tapos ini hiya, magsasalang kita, pwede kita magsalang every fourth day. Okay, pwede kita magkuan hiya. Tatagan naton hin upat ka adlaw hiya nga kuan. Kumbaga, at least siguro upat ka adlaw para diri maghuruot didi ha hatcher kun ibabalhin na. Kay didi ha hatcher mag-i-stay hin 3 days, dapat tagan naton hin 4 days kay para makapaglimpyo gihapon, may chance gihapon makapaglimpyo. Okay, ha iyo na ito diskarte kun ano niyo diskarte dida. Basta, kailangan dida, diri mag-iaragbot hira. Kay iba man an expiration han fertility, naabot man hiya hin 7 days, 7 to 8 days. Pero ha akon, 7 days pa la dapat masalang na an bisan ano nga bunay tikang ha egg collection. Ha iya seventh day, nakasalang na gud hiya. Maliban na la kun magbubutang ha chiller. Pag-storage ha chiller. Kailangan gihapon bali-balihon an bunay nga aton gintitirok para diri pumilit ha one side an iya, diri madikit ha one side an iya egg yolk. Para manatili an iya fertility ngan mag-survive an similya han bunay. Okay, amo la ito hiya, waray na adjuston, easy to operate. Adi la hiya dapat pag nakasalang na, most of the time or all the time, naka-automatic function, nakahangad an iya kuan. Adi nga kambyo han iya toggle switch ha aton egg turner. Okay, an aton mga kuan, controller, temperature controller, waray na ito lalabtan, naka-adjust na hiya, naka-calibrate na, ready to use, full operational function. Tapos, pwede kita magbutang hin tubig ha sulod, pero igbabase naton ha reading han aton humidity, adi nga aton monitor. Okay, an nagkokontrol hini han iya, an ginagamit hini nga heating element nga kinokontrol hadi nga aton temperature controller nga STC 1000 is incandescent bulb, amo naghahatag ha aton hin kapaso ha sulod. Okay, pag-abot niya han iya ideal settings, mapaparong hiya, tapos mabalik hiya pag turn on kun maabot niya an minimal nga setting naton nga iginbutang. Okay, guys. So, an likod niya, ini nga iya mga buha likod, ayaw naton pagtabuni para diri mag-overheat. Maliban na la kun brownout, obligado kita nga tabunan ito. So, nakaka-survive la an mga piso, an mga piso ha salud nga waray pa makagawas, makaka-survive la hira kun aada na hira ha mga 18 days. Pero below that, diri ako nagre-recommend nga pasagdan la. Dapat may-ada talaga backup power para waray interruption ha ira development hiton incubation. Okay, adi nga aton ha hatcher naman. Dida ko la ibabalik didi hatcher. Okay, an iya kuan, an iya kuan hini, temperature. An iya hini temperature is mas mababa kaysa ha aton setter. Kay an setter, ginaabot talaga naton an iya ideal nga incubation requirement nga kapaso. Pagkadi naton ha hatcher, nabawas kita kay may paso na nga daan an iya kuan, body heat. May-ada na kalugaringon body heat an mga piso. Kaya an iya talaga hito settings, diri magparehas. Pati an ira humidity, an moisture nga ira kailangan na hangin is magkaiba gihapon. Mas habubo pagdating ha setter, pag-abot nira tigawas nira, mas kailangan nira it mga hurataas nga percentage. Kay para diri hira pumilit an ira barahibo ha mga shells. Bali, an required didi is not below 50 to 65 ha setter, didi ha wala. An pag-abot nga diha ha hatcher, ha right side is not less than 62, tubtob hiya ha 75% nga humidity. Okay. Bago naton ig-turn on an aton incubator, kailangan makita anay naton ha sulod an kahimtang kon ngatanan ba in aada ha insakto nga kabutang. Kay bangin may-ada kita dida maligwat or ano la ba dida. Tapos pagpaandar naton, labi na ha aton kuan, ha aton setter kay na-swing hiya. Didi ha aton hatcher liwat, manginginano gihapon kita. O, before kita magpaandar, dapat i-check naton nga duha ini nga compartment niya, ha hatcher or ha setter. Especially ha setter, kailangan naton kitaon kay bangin may-ada hiya naligwat nga tray or natanggal nga tray, kay removable gud man hiya, pwede hiya mabantad ha, or tikang pa la ha biyahe an unit. Dapat i-check anay an kahimtang ha sulod para hiya masigurado nga waray madadamage ha pag-andar. So, sugad ito it iya kuan. Aton dapat buhaton pag magpapaandar kita. Anyways, ini nga aton kuan, hatcher, papaandaron man la naton ini kon may-ada kita igbubutang. Okay, bali separate talaga nira, pwede parungon ini nga hatcher pag setter pa la an gagamiton naton. May-ada na hiya mga label. Okay. So, parang paulit-ulit na lang. Amo na niya. Okay. So, good luck ha nagbabantay. Importante kon baga matigawas na an mga piso. Kailangan naka-point ngadto ha igbaw an tuka. Kon hain an ira may binasagan nga syahan, dapat naka-point ito ngadto ha igbaw para diri hira malunod hiton moisture nga aada hiton ira shell. Okay. An pagbubutang naman han tubig dinhi nga banda. Kon kailangan la magbutang hin tubig, saka la magbubutang. Mas guti nga surudlan an opening, mas maupay. Kay kon mas haluag, mas dako an iya contribution nga humidity, nga moisture ha hangin. Kon guti la naton kailangan, especially ha setter, kay habubo la an iya kinahanglan, okay na hiya, bisan around 50 to 60 la. Bisan waray tubig, basta aada hiya nga range, pwede na hiya. Unlike ha hatcher nga mas hataas an iya humidity percentage nga kinahanglan. Okay. So, ayan na. Siguro nayakan ko na ngatanan. Thank you.